Nah, hai guys, kembali lagi dengan saya Kesha Enda Gemoina. Di sini saya akan membongkar pasang PC pada HP ya guys, yang pada sebelumnya itu kemarin yang Lenovo, sekarang yang ini. Nah, di sini di sini kalian tonton saja dari awal sampai akhir karena sepertinya kalian juga pasti tahu ya guys ya. Di sini kita buka-buka semuanya guys, baru nanti di akhir video kita akan memasangnya kembali. Nah, nanti di sini saya sudah membuat sebagian kata-kata, jadi kalian lihat saja nanti di layar handphone kalian ya. Karena saya tadi sudah membuat kata-kata perangkatnya gitu ya. Jadi kalian tonton saja dari awal sampai akhir.
di sini sudah kita memasang kembali ya guys. Nah di sini terima kasih sudah menonton dari awal sampai akhir ya guys. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.